Ub, hnov peb koob, peb koob ne. Koj yeej ziag nram pib tas lug, ziag nram pib hnov li koj nkaus lug. Neb tuaj lam lam tsis paub tseg kooj ne a. Koj hnov lawm mas koj hnov koj zaam txuj ib mas nyob no ne, tab koj zuj zaam no ne. Txuj ib nyuag ntawd ha. Koj xuas no nrog no. Tom puas muaj koj hnov txhua taag lawm. Tom puas nroo muaj tsis tus taag ntau tag kis na. Muaj ib txug ntawm no. Ub, ntawd koj tsis kab hnov. Ntawm no mas koj hnov tsis raug, koj hnov raug mas ob lub tug kib. Txuj no tsis tshua nyuaj, txuj no koj hnov raug ob. Koj nyuaj lub ntawm plaub muag mas hnov no. Ntawm plaub muag hnov. Koj hnov ntawm kaj no. Mob tag tag li. Muab tes no, saib mas yus muab cov tes mas tes huv tuaj. Yus mus cov qab koob no mus no tsis tas koj hnov kuv los ntau ntau ne. Qhov no mas tsis no ne. Koj tsis rov ncig no saum. Tuaj koj no mas nkag mus saum plaub hau lawm. Tos ntsis koj hnov lawv no pem, koj phuab nkaus kaj no ces hnov ceev nroos li tas. Sau lub taub hau ko, sau lub taub hau ko tsis muaj sau, koj tsis muaj sau ha. Kuv khuv mob mob coob coob koj hnov los saib mas hnov no. Mas qhov twg ntshav lug mas koj tes hnov tsis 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 tes tsuas ntev ntev. Ntshav si lawm tas. Tus koj mas koj nyiam lub tuaj no. Cov nkaus qab thov ne. Tab mas ntshav pib lug. Koj hnov raug ces ntshav, koob ces tsis muaj ntshav, koj hnov tsis raug ces koob qhuav qhawv tsis muaj ntshav ne, tsis raug. Koj tsuj tag kis los nyias txias txias nyias ne. Ces rov qab sab ntawm no. Phuaj zog no, ces tua no tau hab. Koj no, koj no ces mus so no hab tau. Ces mus no. Mas koob ces tsuas tau hu koj seb, tsis muaj koob tsis tau tsis txias ntshav. Koj tau mas tsis maj ntshav ntiag npla ne. No mas no mas txawm yog koj hnov qab lub qhov koob tag koj rov phuaj mus koj nrhiav lub qhov koob, paub txog kab hnov lawm ne. Yog tom no tus koj phuaj los mus koj nrhiav tus qhov koob. Koj saib zoo rau tsuj tsev no ntshav liaj vog. Tsis rov qab hnov tus no. Rov hnov tus. Phuaj los ncaj los poj ntseg kib. Tus koj mas tuaj no, muab tus no quas rau koj mam hnov. Tsis mob, tas mob mas dlhau dlej lawm. Txawm koj xuas ob tug nram qab no los tau, peb tug no los tau, tab sis peb tug no tsis tshua tsheej. Koj tais no tuav lawm mas yuav tsum siv peb tug no no. Tab sis tus no tom, tus tsis tom mas tus no tom no. Tab sis tus no tus no tom mas no mas tsis mob ne. No tam sis koj xav tsuj ces koj rov qab thaiv no tus plaub no. Ces koj koj yam ceeb no. Mus txhub koj. Koj paub quas lawm ces tsis taag koj yuav sab no mas mob zog, qhov twg mob mas ntshav nyob twg ntau dlua. Twb no cov qhov chaw ntshav nyob tag huv tsis zoo. Txawm yog nws tsis tau zoo tam sim no los ib chim zoo. Txuj koj, txuj ntawd koj tsis paub. Cov no mas cov tuam hnov tuaj, tab mas koj suav ntsoov hnov no tau mas koj hnov ib txuj tsis yuam kev mas hnov tau peeb tsis yuam kev hu. Koj hnov txog no tsawg lawm mas cov no mus tau tsawg hu hu ne. Tsis ntawm lub qhov ntshe tes koj tsis hnov peb tsis koj hnov ntawm no. Koj tuav tau no. Mas koj muab koob, koj muab tig tais zaum lub qhov ntshe no hab rau koj mam no. Mas koj saib koj muab koob muab tig tso tes no ne. Koj mam hnov mas li tsis tub li tsis npliav mas huv nkaus. Koj mas koj xav tsuj mas koj nyiam no. Ib tsuj ib tsuj ib tsuj no mas koj muab tus no tag kiag mas mam rau no. Koj ob tug nceb tim no tsis muaj tau tsis yog ua laj hnyav hnyav yog ob tug no ne. Ob tug no mas laj hnyav. Koj ob tug no ua mas sib sib no, ua no koj txawm tag zug tsis kab mas tsis muaj zug ne. Huv nkaus sab tod los no tuaj yam na. No yus muaj tus pab yus hnov yus no, yus rov qab muab tus nceb tiag tiag na. No ces tsuas yog nrov ntse no ces hais tsis hais to li ntawd. Koj teg koj no tsis muaj. No ntawm no tsis yog mus tod mus, no luag ob kab no mas quav tsis dlej tsis zis koj saib txog no mas ncaj no tag kis ne. Tus leeg sab ntawm no. Tus leeg a? Yog tus leeg tsis tus so ha. Tsis tus so no. Ces koj hnov ces yuav puas luag tes tsis mob ntej ntej luag tes tsis laj laj nyiaj ces koj cia ua kiag no. Tsis koj twb hnov rau ntawm no. No tsis tag no. Tham tus kuj hnov tsis tag mas no. Ib txhia no ib txhia no. Koj saib mas kuv hnov mas tsis raug yog txhua. Tsuas koj quas los pem no zoo zoo ces tsis raug yog txhua nrag mas. Yog koj ua los yuam kev pem no yuam kev mas nrag mas tsis yuam kev. Txhua no los tuaj yam nyuam koj saib txhua no tus no ces koj nqis kiag lug na. Koj saib koj tis no tus tau tis no mas tab sis mas ne. Koj tawm pem tuaj koj mas no ne, no mas yog koj txhais tes no tsuas tiag qhov nqaij lawm mas hum tag kiag no los tsis muaj ib tug twg yuav mus tuj tsis mus dliab nyem huv nkaus ua koj, ua koj tag tsis los. Ob txwm nqaij. Peb yam no mus tab zoo ho, no tsis mus tab zoo nws tsis hnov. No tam sim koj muab ib tis no. Koj cov koj thuav ob txhais tes xwb. No tam sim koj tuav cov plaub hau no, koj ntsuas hlo ib qais ib qais no, tsis zog tes no koj mam nqus. Tsis muab qais tso plhuav ntawd, rov qab los nqus qais koj, rov qab los muab tsis zog tes no. Rov qab nqus qais no, tsis zog tes no. No ces yog tes tsis tag tsis tes no ces puv tsev, qais no mas ntau ces koj tsis zog tes no. Koj yeej tam muaj tej txuj nruj tej txuj taug mas mob dloj tej txuj luv. Koj mas koj plhws zog no tag mas koj saib hlo no mas, mas cov no. Mas ib tsoom ib tsoom ib tsoom nraum ua ua. Tsuas tus qais no qais kuv ib kaug. Qais no mas tsis nqus no, sau tsis nqus no huv. Tab sis koj nqus nyob yam no huv. Sau tes no los pab nqus no mas tag tag. No koj mas yuav qhab koj hnov ceeb, koj tsam maiv tag. Mus nyob lawm yog mam hnov mas. Yog puas tab hais koj hnov koob, hnov koob tsu yam, hnov koob tsu yam, hnov koob so tham, hnov koob so tham.